los txog no ces peb los noj su na. Tam no twb 2 moos tawm no, no dej loj tiag tiag. Nab paj u los cas no. Dav kawg puag nram ub tuaj, deb tshaj plaws. Peb tseem los noj su no. Peb cov neeg cov no. Tseem xaj zaub xaj mov. Pab yam ni. Neb ntshai tsi? Ua cas? Kuv tus txiv nuv ntses na. Thov los koj tsis mus saib koj tsheb kuv kaw rau, tsam koj txhov koj ces rau hauv.